di siko ko, ko ciek datang kata ko nak tu diuntuang. Ciek basi tangan kalian siko. Ko lah babini, ko lah balaki, Balau nyamuak. Malah lah dapat nampak di tako basah ni macam. Iyo, balau nyamuak, ado darah. Basi tangan pacah. Darah ni, cipan darah ya. Itu ada caliak dikicek ka bini aku, ciek ko dah batino ko. TTM kan. TTM, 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 mangkata awak batino kata. Alah babini, alah balaki. Manga kalian mesra-mesra di siko. Pantang-pantang nyak muyang dia macam dia. Kurang ajar ni, cip nyamuak, Bang. Manga dia makan darah ai, kuah. Dah datang kok basah, dia nampak cuci tangan tadi mangkata-kata jo. Dah takana, so, ko lah babini, ko lah balaki. Manga kalian. Kalau di lua lah, nak balaki lah, cip. Aku ni ngata sudah batino ko, nak kaburuak namo artis kau ko, mode-mode ko, di anggota ko, malawan ko. Yo, artis, artis yang elok awak ni. Artis elok, elok, elok di ampeh ko, yo nyo. Ko indak ko, cek. Dah tahu duduak jantan kata lo ko. Artis malawan lo. Awak di siko lapangan yo. Lapangan, lapangan apo? Bini di rumah aja yo. Kalau di rumah bini tu, kalau di rumah ado bini tu. Duduak dikicek ka laki kalian susulan bulan, boleh mendakek, kalian jadi. Kok jadi?